J'ai grandi dans une maison chaude et brune, tel un pain français. Une miche. Nous n'étions pas riches, mais nous étions fiers d'être des gens de la terre. Le bonheur résidait dans le travail bien fait et dans la présence de tous à table. Les coudes serrés, affamés, le minois propret, et ma mère qui nous servait toujours affable. Au fond, c'était peut-être ça le bonheur, penser aux autres de bonheur. Monter dans un train, quitter une ville au trottoir de bois, destination un collège à Ottawa. Sans le savoir, changer de destin, ma mère pleura, mon père but plus qu'à l'ordinaire pour oublier son petit pensionnaire. On croyait faire de moi un homme de foi, un érudit songeant au doctorat. Puis passèrent les mois, entre les murs des pères oblats. Faute de payer les études, je repris le train qui me ramena vers ma mère. J'entends encore ma sœur malade jouant du piano, un nocturne de Chopin. Plus tard, je chanterai pour elle à Bobino. Restons discrets. Je vous dis en secret, je préfère écrire du théâtre plutôt que de m'investir dans le rôle d'un bellâtre. Question d'attrait. Restons discrets. Je vous dis en secret, je préfère de loin retirer de vos cheveux les brins de foin ou contempler le feu qui pétille dans l'âtre. Question d'attrait. Radio, annonceur, je travaille trop, je fais tout avec rien. Pas le temps de jouer aux noceurs, ma voix basse au micro fait rêver les ménagères, fait valser les adolescentes en mal de cavalier. À cette époque, j'avais une gueule de jeune premier. Que voulez-vous, il faut être bien gêné et avoir tout de même un front de bœuf, même si parfois je marchais sur des œufs. À cette époque, j'avais appris à gratter la guitare. Je me suis mis à composer des airs, à fredonner autant par les passagers des gares que par les manœuvres. Nostalgie qui s'évoque dans beaucoup de mes œuvres. Faut-il un cerf-volant pour découvrir le monde? La Terre se contient dans une map monde ou dans un lopin de terre où courent un lièvre et une biche. As-tu vu les pistes sur le sol en jachère? Faut-il un cerf-volant pour parcourir une map monde? Les neiges endormies se transforment en rivières qui inondent. Je veux un pays à naître, à paraître à la face du monde. Le sol de mes ancêtres. Ne soyons plus porteurs d'eau, devenons maîtres de vaisseaux. Faut-il un cerf-volant pour découvrir le monde? Je dessine dans la neige des récoltes à venir et des créatives vendanges. Je grimpe sur le toit d'une grange. À la lisière de mes paupières, les montagnes boisées, le fleuve et ces légendes d'autrefois qui nous émeuvent. Je te raconterai le passé de mon père, un défricheur aux mains larges, un fondateur de village qui rêvait de prendre le large quand tout était trop bâti ou trop rasé de frais.
Il aurait étouffé à Venise avec ses clapotis, ce marchand de chevaux, de grains divers, de scie, de marteaux et de faux, brave comme un draveur. J'ai une guitare à tenir, des cordes à pincer, un air à chanter, un pays à décrire, dans une chanson à contenir, ma culture venue de France, héritée des serres et métissée. J'ai une force tranquille à maîtriser, à mi-chemin entre cheval au harnais et besoin d'évasion du cerf. J'ai des promesses à tenir, des cœurs à remuer, tant au Québec qu'en France. Je finirai un jour par m'enraciner. Mon père et mon grand-oncle ont défriché les forêts, alors que moi, j'arpente les planches, la Seine. Non, ne me fais pas une scène, si je suis toujours parti, toujours sorti, je gagne ma vie à raconter les terres de mes pères, entre montagnes et rivières, bordées de forêts. Les chants viendront parfois après. Bataille avec les arbres et les souches, acharnement du paysan sur la roche, et oui, j'ai une tête de pioche. J'irai te montrer la couche de mousse sur une vieille souche quand je reviendrai. Le fleuve me pousse à la fois à la vie sédentaire et m'invite au voyage. Mes valises me sont comme cargaison, peut-être utiles, j'entends votre plaît-il. Vous haussez les épaules à mon accent, notre parlure, tout en images et en sons qui vous font sourire. Nous sommes d'eau douce et d'eau salée. Nous sommes des paysages entiers sans rognure. On découvre des marées intérieures, le vent qui gifle en hiver, le vent qui dépeigne en été. En septembre, je serai à nouveau en tournée. Faut-il aller cogner à la porte du curé ou du maire? Quand la misère, tel un vent d'hiver, nous emporte loin de l'enfance et nous fait emprunter les chemins de traverse par honte de cette déchéance. Faut-il aller quémander sa croûte ou de la compote chez le notaire? Quand la misère, comme un mal sournois, nous grignote des restes d'espérance et nous plonge dans une langueur qui nous bouleverse par honte de la médisance. Frimas, vitre embuée, puis gelée. Ta main sur ta tasse de thé enfumée, ma voix est enrhumée. Bûche ajoutée, après le bois rentré, fendu par l'engagé. Demain, j'irai vérifier les collets, ce serait si bon, des lièvres en civet. Je chasserai aussi du gibier. Voyons donc le cœur essoufflé du chien qui a tiré le traîneau avec les enfants comme fardeau. Nous vivons au sortir de la forêt, sur le rang de campagne devenu si long. La mère qui pleure de voir ses enfants grandir hors de son giron, de voir ses petits partir. Ah, je ne pleurais pas, je coupais seulement les oignons, hier encore vos premiers pas. J'ai une femme qui m'attend sur la rive, faire sa vie, fonder famille, avec l'impression de toujours la décevoir, vivre dans une petite ville.
Ce n'est pas Paris au bas en résille. Recommencer sa vie, refonder famille, j'ai une nouvelle flamme qui m'attend sur la rive. On se prépare un chez-soi sur une île. Regarde le printemps et la fenêtre qui se dégivre. Je vois le fleuve, cette ouverture, chargée de voilures, de ramures. Et je te parle de rivières qui rouleront leurs tourbillons et leur écume, leurs bateaux de brume sur les eaux, aux envies folles d'estuaires jusqu'à la mer. Lis, crie, chante ce pays que je te donne, ce coin de paradis, la terre de nos pères que je te fredonne. Batture, littérature, chansons, brouillon, crayon, théâtre, chandail de marin ou chemise à carreaux, l'aînage d'un autre temps, rivage des colons partis vers l'exil, arrivés après la lente traversée sous le grésil, le sol gelé dort depuis si longtemps, sous le sapin et le bouleau. En hiver, les bêtes sauvages regagnent tôt la tanière, pendant que monte au chantier le paysan et son aîné, pour jouer les bûcherons, la sueur au front, le pouls au chaud dans la barbe. J'ai encore sur la langue le goût des fraises et de la rhubarbe au printemps. La mère donnera un fils de plus à nourrir. En attendant, sois vaillant, mais fais-toi pas mourir à l'ouvrage. Au bio, serre bien le cordage, mon fils, tu travailles comme ton père. Ce percheron ballotte au vent, sa crinière noire comme réglisse. Embarque, Marie, Claire, Marc, prenez place dans ma barque et je vous conduirai au bout de moi-même en 2 coups de rame. Mon horizon ne sera pas le même. Observez les ronds dans l'eau, les roseaux, les poissons, les oies qui passent au-dessus de nos têtes, qui passent au-dessus de nos rêves, entre les finis et les joncs. Là-bas, voilà la grève où le vieux trappeur respire l'air frais avec un air si grave. Déambulons dans les rues de Paris ou du vieux Québec. Je saurai te clore le bec. Cela fera tout de même ça de prix, mon ami. Puis décris-moi l'Indre, la Loire, le Rhin, le Rhône. À vouloir tout prendre, j'aimerais bien aussi les neiges de Russie. Déambulons dans les rues de Lyon, ne crains pas mon regard de loup, de mon ton bourru d'ours qui se cache au fond ce grand timide, aux yeux souvent humides. Déambulons sur le Mont-Royal qui vaut bien toutes les splendeurs de Versailles, car nous ne sommes pas assis sur un trône. Au bal des filous, je t'inviterai. Tu danseras au milieu des fées, des farfadets. Ta robe de bal, je t'aiderai à l'agrafer. Nous éviterons de nous griffer par des mots trop banals ou par l'anse de mon fanal. Laisse dans ta chambre ce visage inquiet. Le cheval, j'ai déjà attelé. Allons par la route, la joie se boit goutte par goutte.
Farouche comme l'ombre des arbres anciens, j'arrive sur scène, je me présente, pas une parole de trop, puis défilant des mots et des sons, je chante l'eau, le lointain, les bouleaux, la mélancolie me guette. Comme en cachette, porte de travers, à tous on ne dit jamais un mot de travers. Le solitaire est nettement plus à l'aise sur les normandes falaises, où a gravé le nom de sa belle, à même l'écorce des bouleaux. J'aurais reçu de mon père à la fois son rire franc et ses humeurs de taiseux, et son regard et ses feux. Que l'on veuille ou non, on revient toujours à l'enfance, au chant des oiseaux, au craquement des troncs, à la rythmique du pic-bois, au chevreuil traversant une zone défrichée comme un soldat marchant dans une tranchée. Y a-t-il un loup aux aguets? Qui sait? On n'est jamais trop prudent pour le prochain spectacle. Allez voir mon agent pour les dates, le cachet. Je chante mon pays avec la solennité d'un oracle et le temps qu'il fait. Par chez nous, la rivière connaît déjà sa débâcle. Paris, c'est un cirque, une foire, c'est l'histoire, les heures de gloire, ma première femme tenue par la taille, coquette, et mon premier fils. Nos valises se pèsent en kilogrammes. Ma vie privée se faufile en filigrane. Paris, ce sont les projecteurs, les rideaux noirs, les salles où je m'emploie à vous causer de la Nouvelle-France, à demi cultivée, à demi sauvage, à vous livrer mon imaginaire fait de saisons, de tempêtes, d'immensité échappant à la conquête. Je suis déplié, érigé sur deux jambes d'homme. Et toi, mon petit bonhomme, pas plus haut que 3 pommes, je te protégerai contre le froid, les intempéries, l'hiver, la neige qui poudroie et qui virevoltera autour de toi. Tu seras aussi fort que moi, car tu es issu de ma souche, de ma sève, érable entaillé au printemps qui a fécondé les hanches de ta mère, auquel un matin le temps t'a arraché, expulsé. J'ai ma gamine aussi abordée dans son lit que je lui ai fait de bois de rose. Dehors se ferment pour la nuit les marguerites et les pissenlits. Puis j'irai composer une chanson ou écrire un peu de prose pour réchauffer la maison. Guillaume, quitte ta maison de chaume et le sifflet de l'usine, car c'est à la guerre que les Anglais t'ont appelé. Mets ton casque et tes bottines, ou déserte par les champs gelés. Bats-toi ou cache-toi pour t'épargner le fer. Sinon tu seras fusillé, joue à l'homme. Guillaume, retourne sous ton toit de chaume. Les traités sont signés. Je vois tes insignes. Tu t'étais finalement enrôlé. La propagande, c'est bien. As-tu combattu en France ou en Italie? As-tu vu les signes au plumage souillé de sang? Du vin, mon ami, mon frère, en as-tu bu la lie? Pour la cour des grands, la cohorte des manants transporte
des seaux, du soir au matin, du matin jusqu'au soir. Livre aussi le charbon, arrache les chardons. N'oublie pas notre rendez-vous par-delà le ruisseau quand tu auras posé tes chiffons. Il neige sur les labours, hier il grêlait sur nos amours, ou bien un canard qui filait, porté par le vent. Faudrait bien que tu devines mes humeurs. Si souvent silencieux, je suis un faiseur, pas si malheureux. De paroles, de contes, de chansons, retourne à tes chaudrons. Sous mes soupirs d'homme ombrageux, il faut surtout me lire. Au repas, je serai de charmante compagnie, mamie. Se sentir solidaire, même si j'éprouve des replis d'insulaire. Sur son coin du Nouveau Monde, fermiers éparpillés sur le territoire, ouvriers des industries, fabricants de produits en série, religieux en prière au parloir, indiens et métis quelque part dans la mémoire, le tout géré par le grand Manitou. Viens te promener, toi et tout. Ne me parlez pas de Londres, de ces immeubles de pierre, où je me perdrais dans les ombres des tours et du lierre. Ailleurs, on est toujours l'étranger de quelqu'un. Ici, je creuserai dans le sol brun. Samedi, j'irai pêcher le saumon ou l'omble, les jambes enfoncées dans une rivière. Prière de ne pas déranger le silence des forêts. C'est comme un temps de prière, les sapins immenses jetés dans la pénombre. Tu me surprendras encore là-bas à la brunante. Voilà que survient l'inspiration, une constance. En de pareilles circonstances, je me ressource. Vois, c'est une buse, si je ne m'abuse. Écoute les bêtes et l'eau de la source. Quand bien même le froid et sa morsure, le gel qui pourfend la pierre et donne à ton regard le poids d'un mystère, quand bien même le froid est sous ma main, je sens les gerçures au bout de tes doigts étoilés, quand bien même le froid et ses engelures, je ne sais que trop bien que les oies blanches et les outardes nous feront témoins bientôt de leur gracieuse envolée. Cordes de nylon sur ma guitare, chaises anciennes et raquettes dans le coin, faites de tendons d'orignal, appelées au Québec de la babiche. La girouette sur le toit danse comme un derviche. Rien de bien original si je te dis qu'il neigera demain sur les champs endormis, sur nos amours assoupis. Approche-toi pour que je te récite une fable de renard et de corbeau. La fontaine, je crois. La vieille école expose ses murs en lambeaux. Morneau, pèlerin, sans chagrin, cousineau, allez me décoincer les bio. L'un d'eux se lève, un draveur, va giguer sa vie sur la rivière Saint-Maurice. Il fait son brave et il connaît les risques. Le draveur, il semble bien léger, comme un colibri, roule, roule, roule le bio. Le draveur qui sait danser et tombe le bonhomme à l'eau de tout son long. Les poissons réclament déjà un leurre. Voici le draveur, dans l'onde il s'engouffre. Et voilà son souffle dernier. On est trop loin pour tendre une rame, pas besoin de verser des larmes. Il savait les risques du métier. Qui se porte volontaire pour prévenir sa mère
et sa veuve éplorée. Au pantalon se pendra déjà le petit dernier. Le message fait. La veuve et les enfants ont les joues mouillées. Plus tard, la vie reprend son cours comme les flots de la rivière. Un bon parti, un homme si beau, si fier. Le contremaître se met à fréquenter la veuve et ses enfants aux manières dérouillées. Les ragots s'abreuvent de compassion et surtout de jalousie à l'égard de la veuve. Je vous le dis, elle vient de lui servir du brandy. Toujours est-il que l'année d'après, on encadre le doux draveur son portrait, souvenir sur une commode, tandis que le petit dernier fait son malcommode. Peu à peu, le contremaître prend la place du père. Enfin, la veuve trouve chaussure à son pied, un bon parti, un homme si beau, si fier, finit la misère. Avoir une carrure, une prestance, s'émouvoir par en dedans, souffrance, exprimer les choses sans fioriture, comme une crêpe sans beurre ni confiture. Derrière soi, le temps du maréchal Ferrand, les chevaux, suant des colliers de sel, ont été remplacés par le cheval vapeur. Là-haut, Pégase sue tout autant dans le ciel. Ma rigueur est l'enclume sur laquelle je martèle les mots de mes récits avec ma plume. Tout doux, ne prends pas peur, car sous mon chapeau de fourrure ou ma casquette que freine le vent se cache le plus tendre des poètes errants. J'ai acheté une part de la terre du premier Leclerc, affoulé le sol de cette île, en face de la première colonie de Nouvelle-France. J'ai fait construire une maison pour m'isoler des mondanités si futiles et des bruits inutiles. Quand le souffle ne me manque pas, je veux marcher ma terre jusqu'au grand être, comme une jeunesse qui voudrait se saouler d'errance. En haut, le nord, à l'ouest et au sud, ce sont les Anglais et leurs dollars. À l'est nagent les belugas, les baleines et vogue la France. Dis, ma fille, quand tu auras grandi, tu marcheras sur cette presqu'île nommée le Mont Saint-Michel. N'oublie pas non plus de visiter Saint-Malo et La Rochelle.